Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bái, ehón duniyar mazé ehón bicí urusul, ehón Iran loi Israel loi lorai cúru ói giyói, lorai cúru ói giyói, ehón Iran loi, Amerikan loi Israel loi ehón lorai cúru ói giyói. Aijja Israel loi Amerikan loi mili baade Iranor mazé hámela goijjé, Iranor mazé hámela gorí 1 gónta baade Iranor torfóttún juwabi hámela cúru gorí diyé ehón. Ehón bicí urusul, Iran ekká súna maner ehón Iranor torfótti. Irane yar agottí zendilla hoiyé endilla giya Iranor zoban mozin Irane yar agottí hoiyé dé. Iranoré zodi hámela goijjé hoilé Iranor juwabi hámelar mazé zedún Amerikanor bes ókkol asé, Amerikanor armi ókkolor zaga ókkol asé Arob decór mazé, fottí decór mazé, fottí zagar mazé Amerikanor fottí air besor mazé añára hámela goijjúm, juwabi hámela goijjúm. Endilla hoiyé dé zagar mazé aijja zodi lorai cúru ói ebar, lorai cúru ói 1 gónta baade Iranoré hámela gorí 1 gónta baade Iranor torfóttu juwabi hámela cúru gorí diyé. Ehón ekku fáñti añcthuwán decór mazé, ekku fáñti zedún Arob decór mazé, Saudi Arob mazé, Dubai mazé, Kotor mazé, Jordonor mazé, zedún Amerikanor bes ókkol asé, fottí zagar mazé ehón juwabi hámela gorí diyé ehón Iranor torfótti. Espot ókkolor dó héran ói giyói, duniyar mazé ze boro boro espot ókkol asé dé, zan zai lagí dindilla manúic dó ehón héran ói giyói. Iranor torfótti zilla hótornak ekku fáñti añcthuwán háttán decór mazé juwabi hámela gorí diyan. Amerikar de Israele itará respect goijjé hondilla, Iranoré endilla hámela goijjé, Irane juwabi hámela gorí no fare dindilla hoi. Ehón Israele de Amerikane hámela gorí baade 1 gónta no, 1 góntar bútore bútore Iranor torfótti juwabi hámela cúru gorí diyé. Ekku fáñti zedún Arob decór mazé Amerikanor air bes ókkol asé, armi táke dé zaga ókkol asé, fottí zagar mazé ehón juwabi hámela cúru gorí diyé Iranor torfótti. Duniyar espot dó héran ói giyói, duniyar espot dó Iranor torfótti endilla juwabi hámela ibá dikí baade héran ói giyói dé Iran giya duniyar espot dó. Ar zin Iranor torfótti hámela gorí din óde kamiyabir sáte óde kamiyabi ó hodún misal zodi rukí di, rukí felilé ó ar hodún misal óde zera hámela goijjé daári nicána borabor zaiba zodi Iranor misale foredde asé. Ehón Arob decór mazé, fottí decór mazé ehón zedún Amerikanor bes asé, fottí zagar mazé zai óde átiyar ókkol, bum ókkol zai foredde dahá zar, misal ókkol zai baade. Tuáñra ere video mazé dekór, iín Arob decór mazé Iranor torfótti hámela goijjé dé, Jordon, Kuwait, Saudi Arob, ami giya Saudi Arob, Israel, Dubai, fottí zagar mazé, zedún zagar mazé Iranor, Amerikanor torfótti bes ókkol asé, Amerikanor fóucor, fottí zagar mazé Iranor torfótti ehón juwabi hámela gorér. Ehón lorai ibá bicí gorom óibo ar bicí lamba óibo. Kiyólla hoilé giya Amerikanor torfótti zibá hámela goijjé, ibá juwabi Iranor torfótti hoiyé dé ki, lorai ibá Israel edde Amerikanor torfótti international law re ullonghon gorí baade, no mani baade lorai ibá cúru goijjé. Lorai ibá ehón hótom añára goijjúm dé, hótom Irane goríbo dé, en hoi baade Iranor torfótti zibá Iranor bedecór montiri asé, ibár torfótti boyan ókkol diyé. Ar zin Iranor boro boro armi ókkol asé, tarár torfótti endilla official boyan ókkol diyé. Ehén hísabe lorai ibá buzá zar dé ehón duniyar mazé hár ekkán decór mazé effect foribó lorai ibár babote. Ehón bicí urusul iín, bicí hótornak Iranor torfótti juwabi hámela gorér. Allah zane, Allah Iranoré endilla takot, endilla himmot, ettór ekkán boro dec, ettór ekkán duniyar mazé ek lombor fode Amerikan, Amerikan de Israel, itará diyán dec loi Iranor torfótti ek zoinna háillaga Iranor takot loi Iranor torfótti juwab der. Ehón bicí urusul iín, bicí urusul. Beggúne dua goríba Iranolla buli, Iranor ijimore, Iranor sorkarore fálai no fare fán, itarár torfótti kucíc óiye dé ki Iranor sorkarore fálaibolla, Iranor sorkar bodoli felibálla, Iranor zedún sifari asé, ekonomi de, Iranor, Amerikar torfótti kontrol goríbolla buli itará bicí kucíc gorér. Beggúne dua goríba Iranoré, Iranor ziín ofisal ókkol asé, ziín boro boro manúic ókkol asé, ar zibá niki Ayatullah Hamani buli hoór, ibáre Allaye salamotor sáte rakíbolla beggúne dua goríba báiyain. Ehón bicí uçúr solín, añárar laifor mazé aññí endilla Iranor duniyar endilla esport ókkolor hóbor ókkol saidde, mor laifor mazé, mor zindigir mazé mui endilla larái óiye dé añára sukí no dekí. Ar Iranor torfóttún endilla musolmanor dec ekkán endilla gorí hímmot gorí baade takot loi ducfonoré endilla hámela gorédde, ducfonoré juwabi hámela dedde yián. Ekkán bicí ekkán saite giya lage, duniya hár ekkánor mazé efekt foribó. Tarfore beggúne dua goríba Iranor ijimoré, Iranor sorkaroré Allah hefazot goríballa, Iranor ziín boro boro ofisal ókkol asé, itaráre hefazot goríballa bóli beggúne dua goríba báiyain. Bari mikká ekkán vidiyo tuáñráre dir, enne iín Arob decór mazé Iranor torfóttu hámela goijjé dé ziín, Jordan, Kuwait, tarfore Dubai, endilla endilla zagar mazé zedún, Saudi Arabor mazé zedún Amerikanor bes ókkol asé, endilla zagar mazé hámela goijjé dé Iranor torfóttu. Tuáñra vidiyo gún só, hondilla gorí hámela goijjé Iranor torfóttu. خونه رو برای چی زد؟ کجا رو زدن؟ بیت، بیت. اوه، تو حلقشی. اوه. ورودی شهر کرمانشاه، پادگان‌های سپاه و ارتش. هايهم بجولة العناب يا أولاد العم، بجولة العناب نزلوا. الله أعلم هدول شظايا ولا صواريخ. هايهم بجولة العناب يا أولاد العم، بجولة العناب نزلوا. الله أعلم هدول شظايا. A fucking missile actually got through. Oh, there's more. الله! يا الله! يا الله! الله أكبر. ضربوا، ضربوا الجماعة، ضربوا. في الموقع، في الموقع. وهل من مزيد؟ يا الله! رژیم صهیونیستی به تهران و چند شهر کشور که در قاب شبکه خبر این تصاویر رو مشاهده می‌کنید. بر اساس اعلام منابع خبری، علاوه بر تهران، ساعتی قبل صدای چند انفجار در برخی شهرها از جمله اصفهان، قم، برخی مناطق استان لرستان، کرمانشاه، کرج و تبریز هم. מסיים כולם, לא עונים. מינימום אוטובוסים 20, אה, הלכו. מינימום אוטובוסים 20 הלכו. 20 אוטובוסים בערך הלכו. دھواں نکل رہا ہے۔ کویت کا شہر آپ کو اپنی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے۔ پورے کویت میں آسمان میں دھواں ہی دھواں ہے۔ ایران کی میزائلوں نے کویت کو بھی ہلا دیا ہے۔ Shelter in place. Missile threat warning. Harden shelter immediately. Shelter in place. اكو ضربوا البحرين يا شباب، ضربوها، ضربوا القاعدة الأمريكية. الإيران ضربتهم.